LCBN zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 June ni thum zingthawng chimnak kan thawk ṭhan lai. Mandalay, Sagaing le motor lam cungah sac nih sualnak a ngei lo mipi an tlaih hna i phaisa halnak sakhan ah hruai in hremnak a chuak. Russia zinan phihkhar dingah EU an lung a tling. Canada ram ah meithal i tlaihnak nawl an phih. Kanpetlet ralzaam sii-ai um lo ruangah ngakchia le upa 17 an nunnak a liam. Chin ramkulh ah sianginn aa apmi thongkul le thonghnih deng an si i Palawa peng ah aa apmi an tam bik. Kachin ram um sac ralbawi le a kuttang pa hriamnam tampi he CDM tuahmi hna cu laksawng an pek hna timi tlangtar pawl an si lai. A hmasabik ah Mandalay, Sagaing le motor lam cungah sac nih sualnak ngei lo mipi an tlaih hna i phaisa halnak sakhan ah hruai in hremnak a chuak timi tlangtar a si lai. Mandalay, Sagaing le motor lam telh in khuapi tam deuh ah sac nih sualnak ngei lo mipi cu a ruang um loin an tlaih hna i phaisa halnak sakhan ah hremnak pehtlai in a chuak tiah khuami nih Yangon Khetti Media ah a chim. Mandalay ramṭhen Amarapura peng New Day Dasidor kam ah June nihnih zing suimilam 11 ah chungkhar motor pakhat cu sac nih motor in an pah i a mawngtu tal in nu pawl zong an tlaih hna. Zeiruang ah an tlaih hna ti cu theih a si rih lo tiah khuami pakhat nih Yangon Khetti Media ah a chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in June nikhat zan suimilam 10 ah Yangon Mandalay motor lam Naypyidaw Tukeih lanh i mengtung 205 le 210 kar Naypyidaw Mithila kalnak leikam motor lam ah dawr tuahmi rawl einak dawr ah aho si theih lomi hriamtlai an lukhuh in minung 15 hrawng an phan i zanriak in aa dinmi motor pariat hrawng le pa pahra hrawng motor in an kalpi hna. June nihnih tiang ah an tlaihmi hna an thawngpang theih a si ti lo. Palik le ralkap nih an tlaih hna i a si lai tiah ruah a si. Thawngpang a leng ah a chuahter lo ding in palik nih khuami hna cu an tlerhkhawnh hna tiah khuami nih Yangon Khetti Media ah a chim. Cu pinah Mandalay ramṭhen Patingci peng Shui Sayang khua Khayan Chin Salan hlei ah nizan June nihnih chun suimilam 2 hrawng ah mino pahnih cu sac nih meithal in zungkul renglo an kah hna i an tlaih hna. Mino pahnih cu hliam an tuar kong khuami nih an chim. Cu bantukin Sagaing ramṭhen Khin U Yi U hlei nichuahlei ah June nihnih chun suimilam 12 ah pelawhnak in a rak kirmi nu 15 cu sac nih an kham hna i chekhlatnak an tuah hna. Mah hnu cun PDF kan duh lo tiin an auter hna i an thlah ṭhan hna kong khuami chimning in theih a si. Russia zinan phihkhar ding ah EU an lung a tling. Europe Union EU chungtel ram hna nih Russia kuatmi oil tampi cu phihkhar ding in EU hruaitu hna an lung a tling caah Russia caah cun chawva luhnak a chiatter ngai lai i ralkap nih thil an hman ningcang zong a tlador deuh lai tiah EU Foreign Affairs and Security Josep Borrell nih a chim. Tulio ah EU ram hna nih Russia zinan cu tambik cawk a si. A hnu ahcun ramdang hna cu Russia nih man ṭhumh in a zorh cang hna lai tiah Borrell nih a chim fawn. Ukraine cu Russia nih hramhram loin a luhhnawhmi cungah phihkharnak a tuahmi cu 2022 dih hlan ah Russia nih ti lam in a kuatmi cheuthum ah cheuhnih Russia zinan cu EU ram hna nih a kham cang lai. Hungary ram nih dohdalnak ruangah pipeline in kuatmi kham ding biachahnak an ngei lo. Asinain Poland le Germany nih pipeline in kuatmi Russia zinan hna cu ngolter ding in biakhiahnak an tuah caah EU ram sin ah Russia zinan cu zatuak ah 90 cu an phih cang lai. EU nih Russia zinan kuatmi phih ding in an ti ko nain gas phihkharnak kong ah zeihmanh an chim lo. Russia fuel caw ti lo ding in phihkharnak tuahpiak ding in Ukraine President Volodymyr Zelensky nih EU cu nawlnak a tuah bantuk in. EU Council sinah nihnih ni ah khan nawlnak a tuah ṭhan. Nihnih ni i EU ram 27 hruaitu hna lungtlinnak chungah Russia nih a ngan bik a ngeihmi Sberbank cu kharpiak ding, Russia cozah ngeihmi thawngzamhnak hna cu EU ram ah langhter lo ding. Ukraine dohnak kong ah ṭuanvo ngei upa hna cu hi hnu zongah phihkharnak tuah ding in lungtlinnak an ngei. Canada ram ah meithal i tlaihnak nawl an phih. Pangpawi meithal telh in kut khat lawng in kah ngahmi meithal hna phihnak phunglam cu Canada cozah nih May ni 30 ah a ser cang. Hi phunglam nih kuankham telh in ri a khiahmi bantuk in meithal he aa lomi lentecelhnak tiang a phih. Canada Prime Minister Justin Trudeau nih a tanglei bantuk in a chim. Sibawi hna, a thiam ngaimi le palik hna nih kum caan sau tuah ding in an halmi a si. Anmah ruahnak cheuhnak in kan tuahmi a si tiah a chim. Hi thil hi American Texas ramkulh sianginn i ngakchia pahleikua meithal in kah an si hnu zarhkhat a rauh ah Canada Prime Minister nih atu bantuk hma a lak hi a si. Hi thil hi American Texas ramkulh sianginn i siangngakchia le sayate pahleikua meithal in kah an si hnu zarhkhat a rauh ah Canada Prime Minister nih atu bantuk in hma a lak hi a si. Zaanglek thiam hna Olympic zaanglek hna cu an humhimnak caah phung nih a kham hna lo. Meithal aa ngeih cangmi hna zong nih ngeih khawh nawl an nei ko. Canada ram hi hriamnam i tlaihnak phung ahcun American phung nakin a zalong lo deuh. Meithal in minung thahnak kong tu ahcun American ah cheunga ah cheukhat a um. Canada ram hi meithal in i thahnak ah Australia nakin letnga in a tam. Kanpetlet ralzaam sii-ai um lo ruangah ngakchia le upa minung 17 an nunnak a liam. Chin ramkulh thlanglei Kanpetlet peng i ralzaam riahbuk ah ngandamnak lei zohkhenhnak a um lo caah kumkhat chung ah a thla a si rihmi ngakchia minung pasarih le kum upa pahra an nunnak a liam tiah theih a si. Meithal thawng, hriamngan thawng theih a si caah hringtu a nu le a thla lawng a simi ngakchiate cu an zamnak ah an nunnak a liam. Ngakchia an nunnak a liam. Zeiruang ah an nunnak liam ti ahcun an thinphan ṭih tuk ruangah a si. Ka fanu zong a nunnak a liam. Cun ralzam riahbuk ahcun ngandamnak lei zohkhenhnak a um lo. Ramlak ah harsa tuk in kan cawlcang tiah ralzammi pakhat nih a chim. Kum upa hna zong ramlak i zamnak ah thazaang der in an um. Sii-ai le ngandamnak lei zohkhenhnak a um lo caah an nunnak a liam tiah a chim chap. Kanpalet khuami hna cu May ni 13 2021 thawk in minung 5000 leng cu ramlak ah ralzam in an um. Atu ahcun kumkhat an tling cang. Ramlak ah ṭhutdirnak le eidin hruk-eih an harsa. Kanpalet khuachung ralzam riahbuk ah le Cingduai pawng ralzam riahbuk ah minung 300 leng an um. Hi chung ah hin naupawi 25 an um, hnuk ding lio ngakchia 70 an um tiah theih a si. Chin ramkulh ah sianginn aa apmi thong 20 le thong hnih deng an si i Paletwa peng ah a tam bik an si. Chin ramkulh ning in May ni 31 tiang ah sianginn aa apmi thong 20 le thong hnih hrawng an si i thong hnih 22 thong hnih 23 cacawn kum caah sianginn ap a tam biknak hi Paletwa peng a si tiah Chin ramkulh peng fimcawnnak zung in rianṭuantu pakhat nih Chin World ah a chim. May ni 31 tiang Chin ramkulh chung sianginn aa apmi hi thong 20 le thong hnih hrawng an si. Sianginn hi June ni hnih ah on a si lai. Paletwa peng ah sianginn aa apmi an tam bik. Tukum cacawn kum chung zong kum dang bantuk in thlakua kai a si lai. Saya sayama an tlamtlin ning in chimh an si lai. June nikhat Naypyidaw ah tuah a simi press conference zong ah sianginn ap a tlawm biknak hi Chin ramkulh a si i sianginn aa apmi thongkul luan hrawng lawng an si tiah Major General Zaw Min Htun nih a chim. Thonghnih 22 thonghnih 23 cacawn kum caah Thantlang le Kanpalet peng telh loin a dang peng sarih ah June nihnih in sianginn on a si i CDM a tuahmi saya sayamah an tam caah cacawnnak thazaang a der a si ahcun sianginn on khawh a si lonak hmunhma i saya sayamah pawl a herh ning in auh a si lai tiah peng fimcawnnak zung in rian ngeitu pakhat nih Chin World ah a chim. Kachin ram um sac ralbawi le a kuttang pa hriamnam tampi he CDM tuahmi hna cu laksawng an pek hna. Kachin ram ralhmai hmun pakhat in mizapi lei ah ṭang in CDM a rak tuahmi ralkap bawi le a kuttang pa hna cu nizan ah People's Goal nih laksawng an pek cang hna. Sac ralkap cawlcanghnak le nawlpek ṭhalo zul duh loin mizapi lei ah a ṭang i CDM a tuahmi ralbawi pakhat le ralkap pakhat cu nizan ah People's Goal nih laksawng ah tiin phaisa sing 30 le sing hnih an pek hna. Hi hna pahnih hi a liamcia May ni 13, 2022 lio ah mizapi lei ah ṭang in CDM an tuah tiah thawng rak thanh cangmi kha an si. An i kenmi hriamnam hna cu MA2 meithal pakhat, MA3 meithal pakhat, MA5 pistol pakhat, pistol zenthawng pahnih le kuan 16, zenthawng nganmi pahra, kuanfang 321, kuan 20 sanhmi bawm hnih, drone Mavis pahnih, grenade bomb pahra, mine bomb pakhat tiin hi vialte hi an i ken i CDM an rak tuah. Hi vialte hriamnam an i ken i CDM an rak tuah caah mizapi bawmhnak phaisa sing 30 le sing hnih kan pek hna tiah People's Goal nih cun thawng an thanh. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm. Kan page ah mithar na si ahcun like, follow, share nak in kan bawm ve. YouTube channel zong subscribe tuahnak in kan bawm ve.